Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, jika motor Anda tidak bisa starter, tidak bisa lampu sen dan klakson, ini cara troubleshoot. Ini tidak bisa di starter, sen nggak bisa, klakson apalagi. Pertama, pastikan aki dalam keadaan bagus. Yang pertama, pastikan akinya dulu bagus enggak. Jika aki sudah dipastikan bagus, maka cek sekringnya yang merah nih. Dipastikan. Kebetulan sekringnya dalam keadaan putus. Inilah menyebabkan starter, sen, klakson tidak bisa. Sekarang kita ganti dengan yang baru. 10 ampere. Ganti yang 10 ampere. Harga sekring cuma Rp2.000. Ya, sekring sudah kita pasang. Kita coba starter, on off, oke, nyala, klakson, oke, sen mau, kita coba starter sekarang. Alhamdulillah, motor bisa di starter kembali, sen bisa, dan klakson juga bisa. Tuh guys, tutorial troubleshooting ketika motor tidak bisa di starter, lampu sen, dan klakson. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.